Ulemu upite kwa Secretary General athu, koma anzanganso onse amene muli kuno. Ulemunso mwachidule upite kwa members of the press ndi onse amene muli kumeneku. Ndiyambe kapena ndi Chichewa mwachidule. Ndikufuna kuti ndinene kuti opposition masiku onse ndiye imene imafunika kuti muzimva zinthu zimene anthu akufuna ozikwaphinja anthu. Lero ndifuna kuti ndigwirizane ndi zonse zijanena a Secretary General kuti zinthu zimenezi zikanamanenedwa mparliament. Kunyumba kwa parliament ndiye kumene aku opposition amafunika kuti azinena zinthu zimene ziyaphinja anthu. Choncho ine mwachidule, atolankhani anzathu, ndikuyankhula nanu ndi okhumudwa kwambiri ngati mtsogoleri wa zipani zosusa boma ku Nyumba ya Malamulo. Ndine okhumudwa ndi kulephera chifukwa choti ife talephera ntchito yathu yochita ntchito imeneyo, chifukwa choti aku parliament iwo a Speaker ndi akuboma sanatipase chance. Chifukwa chani? Mwachisanzo, ife kumene kuja timafuna kuti nkhani imene yanenedwa pano ndi ya Secretary General yokhuza identity card, timafuna kuti imene ichitidwe iyende bwino, timafuna lamuloli lisinthidwe kuti anthu azivotera zinthu zina ngati passport ndi zinthu zokhala ngati zimene, ngati driving license. Zimenezo zinasatira petition, ngati kudandaula kumene kunachitika ndi anthu anafika ku parliament, koma sanatilole kuti tichite zimenezo. Number 2, tinalinso ndi zinthu zimene timafuna kuti ife ku parliamentiko ayankhe aboma, nkhani ija yokhuza imfa ya Dr. Saulos Klaus Chilima ndi 8 ena aja, ndiyokhuza Malawi wonse. Timafuna ripoti ija imene ya za ndege ija anthu aku Germany anatulusa ija kuti ikambidwe. Iwo anazengereza apa ndi apa, ananena kuti zandale, sanafune kuti ikambidwe. Panalinso nkhani ija mwaonanso tsopano lino akazi awo amayi Chilima akufuna akufunsa zomwezo. Komanso timafuna kuti tinene kuti nkhani imene ndi yayikulu kwambiri, pakhale kafukufuku kuti a President aja abwere ayankhe zinthu zina zache kuti anthu aku Malawi amvetsetse bwino. Izo sanalole. Number 2, nkhani ya chuma. Ndizoonadi ndithu, tonse tikudziwa kuti boma lino ikanakhala company tikananena kuti ili bankrupt Malawi, bankrupt Malawi. Chifukwa chani? Ali ni ngongole ya 16, not billion but trillion kwacha, 16 trillion kwacha. Palibenso tsopano lino tikulandira ndalama iya yakuti angongole kulikonse, zero, sangalole. Tsopano lino akungopeza ma grant, ungowapasa anthu kuti nanga tichita chani, tikupasanicho. Ndiye chifukwa chache zinthu mdziko lino sizikuyenda. Ndiye tikhalire zimenezi, anthu zikupitirirabe. Timafuna kuti uyo minister, nduna ya chuma, atiuze kuti tsopano muchitapo bwanji, popezanso pamakhala panja agreement ndi IMF. Agreement ija palibe. IMF so akunena kuti ah, yayi, zinthu izi. Inu muyenera kuchitapo, chifukwa aona kuti zonse zija mwanena zija za corruption ilipo ija. Ati komanso ndalama pa 16 trillion yo, kodi mwachitira chani? Chifukwa ambiri amanena choncho kuti ndalama zija kapena anali kuchitira misewu, kukonzesa misewu, koma tikudziwa kuti ndalama sizinapite ku misewu. Si inali China yochokera magranti ochokera ku China, ochokera ku Japan. Choncho ndalama zachipita kuti? Ndiye kuti akhala akudya, kuyendesa up and down ndi kuba, katangale. Koma tsopano kuti tiyankhe zimenezo, akuopa mparliament. Ndiye chifukwa chache akutiseka ife pa kamwa kuti tisanenepo chilichonse. Tsopano ngati leader of opposition, pa malamulo ache, ngati akuti opyesa speaker, chifukwa speaker yo iye ndi vice president wa chipani cha MCP, komanso ngakhale first deputy speaker ndi director of recruitment, ndiye zinthu sizikuyenda. Ife tikunena kuti anthu amenewa achite resign. Ngati sizichitika zimenezo, a speaker aja achichita impeachment. Ndikuchita repeat, a speaker must be impeached ndi ma MP, chifukwa sitingakhale kuti independence ya parliament palibe, yakhala ngati government. Ngati pali vuto, kudandaula, apitisa zinthu kwa attorney general. Attorney general sangakhale ndi kulamula zinthu za mboma. Choncho pomalizira, sindifuna kuti ndinene zinthu zambiri. Mungoziwa kuti zilipo zinthu zina tikanachita kwambiri ngati cyber act, zimenezi akumangira anthuzi choncho. Choncho tinalephera kuchita zimenezi chifukwa iwonso atiseka. Choncho ndiye chifukwa chache tifuna kuti anthu amenewa achoke. Zikomo kwambiri.